jeliu ngan sangam jeliu syusyu sya kini kinongrim jong kaneka pra te weu temen basan menen thi ye chong banga kumba nrungot te nia bam nia disha nia bam ro ya kini ki puratha dukan weu temen san uwa keli nga wong phi bakam chempang tu ya thu lai kaneka MP election jong pra mano mayale ngongang ngale doktor marbok kam de nama ba hadawat benia nama ka sebalikan bas mentapan bas ba arden tau utau marbok dukren ta ong setau we kemen mesan MP ba marbok lech penmi tang ka kerteng nama unang ban keren nre uhap chim hi di tekri no presiden rang ba tal mi kecing pen i we utau we pada uang ba Peho bardan te don kabor baro kinong ikhmat kide ban dem hakcat yung bardan lada kin dem de un penduk batiket ula ban le la pujat kan pihak dem lut baro khoi nga suong ate wong kumtas ngam tim ha le kini ki temen dia batai bahana kalong ta te bardan do subhawat mong yang tan man keren mangar man song pha kalong ta hare na kalian jong ahi ngasukwa ban pitno ba pide ban jubab kini ki jingkel di bang nga kali mentaba pide ban de jubab ha baknang menentit bar ngan ong ya pisi pos ni ada pim jubab ni kini ngan ti ya ki norim jong kana ka parti pra ka ba ka thmu ski bo bontri ki jing thmu lele tip le poison na mar kata phi ki ustad ki nang jo so chulong da ti benia ya kana ka parti aswa ba pin ai ka bor ba kin long kinong sinsar la saya sisi na mar yo ya lam makla ki yap ki kunjung ki yap kunjung ngayo i jengai bahaya kan ke kaban saja tang mayamenta ngakran tang ini poin baret khule sibon ngin se kendo akan ke isu kaban sanamwan khule semua dia tu bukan si kengkeng karena maksimum 1 minit kata-kata si kisah le peke prosedur apa parlimen 1 minit keren bahapa bro song nama ini tu diwana bukan Kajing mentoy yaw doktor tiara yung may narujo. Unyokren minimum sikena. A few moments later. District Council punya bentren dan 10 minit. Atau hapalaman pula punya sikena. Apa District Council dan tang lai pumut kinong mikmat. 10 minit nyai bentren. Apa parlimen dan sansa sau pelainut kinong mikmat. Atau pula punya harus sikena bentren. Kata gede ke persen joki bang pensul tu bakal ngasro ban misnyo Namar balai ciwai ki MP kibinya tray partners mani kib support uwe unai 10 minit uwe unai khasa minit uwe unai lai 10 minit poi sikenta kumi keren mata sikenta keren bah sikenta lada yo keren ma isi kenta la ikna hak kitab ke bapra pun baik. Lalu yang keren isi kita la ikna kaya lebih lagi. Kali dan sen hak ini dikenjat tayo di baladan kecil keren bat kecil ngro agaba wei ilaong bat lasai ti kertong bat ilaong banjir jadi banyo bat ha sedai sepodal hi bat habani ha sepodal hi kinyo bat keren ro bun kenta namar ti jujur yang kata kinyo bat keren jong doktor BGA je sentan antai po dalhi bat ilaong bang ba iki sentan uyo bat keren tangsan minit andre u kertong jadi bat kimut bat ha ada uyo bat keren sikenta nang so manong ipiko kitpa bae wat nang so ko batlay kata nang ade chairman jong ka KCDC baka pnya ya ka yeng hante yung indor para po KCDC ngano panong wat tang KCDC ro lada u bakrenjong kanoro ugla bantren ya ka 10 minit namar nga kanum ay por palat ya ka 10 minit kata ka 10 minit ka banga ay bantren ni apo dor baro dentang lada duna kinong tren lani kinang isim penta Andai sepi seni lawan berpensuhu bakla ada utau nomik manu bagi kinsai unyo bantren sikita hapo parlimen to motor mapi para nom sungsung lada hapo district council punya bantren dan 10 minit
atau parlimen pila beliau sikenda apa district council dan tang lai pumut kinong mikmat 10 minit ngai bentren apa parlimen kidan sanspa sau pelainut kinong mikmat atau pila beliau harus sikenda bentren kata kata kecil persen duki ban pensul tu bakla na ya kejimut jen berkat jong pi kita ba labadan berpensul tu bakla nang ni sekmat ngang pi kita ba jet suraya kejing sisa wat junget ya kejingkran bagia kata kejingkran juga ke bengong pengahalan menkran tang 10 minit apa KCDC wat ya kejing sisa yu salap baklen kedai kejing sisa watang hadis konsil ro ngala tang 10 minit ya we bankran balabon ladai babon kinang sumbenta bankran le ngai tang san minit hi mangaru angkai pula bankran tam ya ka san minit kata kedai kejing persen jembi kajing persang jengi ban pensulfo bakla kajing persang jengi ban penrung ha kajing mojing berkat jempi kinang senang namar kata kadau ngasro ban kentu ipi to yuk ya kajing sisa la kata kajing keren jempi ka donem ya kajing sisa namar ngi wan sepi ngi kwa panai jingi kai ngi kwa pintip ya kajing sisa de namar kata kadau ngi wan mat pensai pa nakapor sa kapor kanang mapipinyo iya ka jingtep ka pamnya bagay ki jingtep ki batay kano ka batay bat kano ka balay desal jise pa ba anong kranjong namar bay dan president rang bahane bat pensaw sibon yiti mat kibai insay ibat sa pensay akan nagjangi Tadi nama kata sa jise na so manang ipikip ni pa ba wandong ti ya ka jingmot jing berkat jomri kung babila ay jintersan ya iba rinti ejes tentuan ibalalek bakwai hadwar jonglay sajise naka parti jongiro ngi kentu ngi banya pi babidai ne ya kata ka jintersan barat ba jomri banaya ka jinjam ka buron ya Dr. Patkam Merbo ibadai ukertang ya kebaga Voice of the People Party kalau say ban priang nak kata ketika by election MP hak ketika ketimta tentang dari ini ketim bagian ngai gulai pi kesang soyong berok kuai ngai gulai di pajba baro kat bala ban one nation ketika jelang ban sengau dalam kijang store ya kai ke bangi kum ka parti dan ban perseu ublai ukur ku ya pi ublai ukur ku lang ini baro Nataki bijiko. Kene kau dah sudah mahal sudah mana kene kelengkap kai bro. Kamu bijiko. Bentar kegentingan kau akan kau di koki kene pa koki kon samai. Tungin ai kecil kesan kau pura. Abang ipak ya udah li ngin om kelet lepan yang teh dali. Lep kubi yang teh dali. Bat ane pula depti wan mak jadi. Kata ngatrai kebedon kap. Teni kwa ba une unde usim pa usim song. Bat unlong ru kum uta usri ujurong kti. Balik wat ia kitelong jong kata ke jingdon ke jingem. Na ki ministry baki department baper hang no don ka fon hang no don ke jingara namar ngar ngasngo bon ong epi don ki perlok ki basuong baik ani baik kenat kat une tum don su ani la keren ani la su tiang ani la su hun la su bang haga bakado rio benai ru rio sistem ru don Asnem rum don kapa kajing keren bat kajing snow shop mesin kau bomloi keren shop kai ngin dia maaf kadu dari tang hasun Wah, yang kan dia kejeli ke bahaya kepada KMP harus sanspa sau pulai ngot ayu pilih ati yo pihak bersongsa dindu kita di bawah mana dia pamsawat untuk pamsawat ini hak hukum sudah normal nama ketikan kita kan makin rakyat isu ini kita mula tahu makin hak bangkaran parlimen kita yo bangkaran satya nama ka procedure habo parlimen kadon dataway kelenti angkum assembly ra motion kat baman ra bill kat baman ye kat baman walk out kat baman MP
Habis council ulang kumta ha parliamentarian. Language is one of the important elements. For many years, we've been demanding for the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule. I hope, with the support of members, that one day, just like while I was sitting here, from day one, hearing our friends speaking their own language, how I wish that one day, very soon, that you will also get to hear the language that I speak, the Khasi language. And I hope that the government, members in the opposition, would support the inclusion of the Khasi language in the 8th schedule. Okay, sir.